evening ti jong good night ti diu ham. Live kihung kit tan. 1 minute hitan koimacha hung hi lai in, hung kino uvin, hung kino uvin. Khat hung, aban nei chan hung uvin lang. Doh nom na nei a le nahin comment jeng thei u ahi. Comment no free. Party khat hung hi lai in. Gaming Guru, tua hi comment ho hi kahin reply peh ding ahin. Jole le a comment khat ahung chu hile, Deiboy, Deiboy kiti in aman sopi promote neihin bolpeh o, chule live stream timing. Sei pen hi vang kihe chen pon. Ka phone i kalo tam kahe tai. Ipi nalo ham nahin sei jeng ngai e, bro. Lalchung nahin sei jeng ngai e na. Ipi pen ipi te ham nahin sei lou a le ga mo donbut ding ahi. Tenle adang hile, phone number khat na Gmail ijat kihong doh tam ti ho hi hin sei. Tahi direct ga ka sei nom chu hile Gmail a hi account tamtah chu nahon thei ahi na. Email account chu kasei banga ko 10 val jong nahon thei ahi, ahivang chu cha kona chu mi subscribe ding nati ahile vang chu khat le le bou kila ding ahi na. Na subscribe pet na vang hi abona chu che ding ahin, ahivang chu na subscribe jou ni khat ni ni jou tengle chu chu ahilou contact khat contact ni jou tengle hung kem kit ding ahi na. Chu ahin, bana hi cover poimo dan kan he bep me tin na. Min hi Seigin Kip kiti in. Kipa min, ATM card hi, ima jouse hi card, government a kimu jouse hi card abom khu apoimo ahi na. Eihon abom khu ipai jin, ahivang abom a khu thil tamtah um ahi. Block din, card ham chu ima ham khat tile i block got na la cha chu kisun ji ahi na, chu chu het ngai in. Tia bana next ga che kit leu hen. Hung be be uvin lang. Sopi, Helun Guite kitin sopi damselin, hung tan ama jong. Damselin hung machal jing o, kipa me. Welcome, bro. Welcome, welcome. Everyone. Sorry for the inconvenience, kahung gei jep kha he. Uncle, ये गिरने वाला है। ये गिरने वाला है। आगे, आगे, हमारी मोटर में आ गई। अपनी मर्जी से खेलनी। Do thei thei na do thei langa ho. Video ipi lang sang na dei ham na ga kisei jeng thei ana, aman hin bol kit di hin, ama jong hin. Sangboi Singson, new subscriber, hung machal jing o, kipa um e. Mi thum bou hin lai hung, kahung be lo lo ta vang. Tunia, tua kibol pa hi, tuni dinga hi last ahi tai. Final a dinga subscriber live promotion kibol hi last ahi na. Lalchung chun ipi ti e ti ha, a phone a boi a khat he hin sei ti. Ka phone i ka lo hitam ti he na, cha he noiya, ka heta hi e ti. Dam het lo le van cha. Tam koi ni ta um hi bia na bu ne lai tau ham na ipi ti ham. Jong he mai thei chu, tulai hi eini ho hi, Malbari ho style gen hi, phan ho hi, tam jo hi na. ये अपना सर फोड़ा है इस बदमाश ने। Tam ta le phan ho jong, kol style la, ha la la. Malbari ho style banga ha la, chu hi. Tiu tai mu. Dustbin lau. Na na kicha ngam ngam. Thil doh nom nom na, na hin doh thei e, free he tu hi last ahin na. Tuna dinga hi last promotion video kisem hi last hin. Message ho a, comment ho a vang chu na hin sei lou ding ha, tua hi asei phat hin, tua na hin sei leu kibol phei pe ding hi. Chu ga hetsah hin. उसको खेलने के लिए दूसरा बुढ़िया दे। Cha comment khat ahung kit in, ga reply. Chuma, chuma notification ahung na. Koilas Haokip, bro, nang hi khantouna um kasa e. Pa um vale, nahin phatchompi jong le. Adang dang ho chu hoilai lai um u tam. Thil doh nom nanei uva le personal lang tah hijong le nahin doh thei u ahi. Koi hi a. Hipa va sut ding, hipa va sut ding. पापा के साथ जाओ, पापा के साथ वायरल हो जाओ, पापा के साथ वायरल हो जाओ, ठीक है? वायरल बनाओ, वायरल बनाओ। Viral ho jayega, viral ho jayega. Lom lom tai mo, kum cha um doh hi be. Thengnu. Theng Sopi. यहाँ पे सब technical support के लिए बैठा है। कोई सब like subscribe कर दो। Comment tha ka ngai tauve, comment tha hung kit, hung kit not. ये आप क्या कर रहे हैं? कहीं और आज पेट, पेट। हम लोग live कर रहे हैं। Kahiyo. Tai. Tu masanga form pa chu submit ka bol pa chu confirm kit lou chu. Atha a bol kit ngai di ana. Ki form pen chu a. I khat na tax information chu o. Tax information chu. Ka sei chu la, ahi chu AdSense a hi bol ten le direct a AdSense a kona hi ana chong chu. Bank account to. AdSense hung kichai a kona bank account, bank account a kona tax ti ho chu. Thakhat na hi document ka sei banga chu. PAN card ho sang sang a voter ID hilou driving license ahilou passport ti ho na. Chu ho bol a. I kha, Sir Janglen nong chun tia chu seina ana. Voter ID pe in ati a, tua sei ne tia, kei chun Aadhaar card ka pe le na. Ka het them lou khat ha, ka het thei lou chu. Akija hi be be. Nom nei chan jan nahin doh thei u ahi. Na ja thei, tua chu. Iya, phacha ka ja lou, nim va leng a, o. Um ta di to. Microphone setting hi PC bangin um le pha di e. Sei banga chu tuni hi last in doh nom nanei uva le direct face to face kiti jeng. Nahin comment men chu kahin reply pe pe le na pe pe na. Tua chu hat na hita. Ye, tua chu hat ta chu kija ta. Pheleng jeng. Speaker, external speaker phone a pa a chu. Cha hi noise hat behseh a na. Ti vang a headphone ho hi atamjo hi seina jong vang a. Speaker bou hi hoi a microphone hoi ji lou. This is your last warning. Yes, it is your last warning. Superman came to the rescue. Bro, kei channel jong hi promote pe o. Loi to ave jouse chun ama channel jong hi Thongminlun Thadou Kuki ama jong hi bol in lang. Hin bol pe ding lang kahin tem ve. Kon tua hi extra phone ka choi lou jeh a hin. Pet pet na vang ka bol thei lou ding hin. अब तो ये दरवाजा भी नहीं खोल सकता। होए, होए, हो गया। Kala phei pe hin bon ahi, tia hin sei kibol pe ding hi. Langa kona channel thum ahi, subscribe na mu ding hi. Dang koi angai ta nu ma le na hin sei thei hi, tu pet pet. Ahi, Thongminlun Thadou Kuki channel na. Oh. Thongminlun Thadou Kuki channel ama hi promote pi ding ngai in. Pin khat ga koi po po ving ka ting na. Ajo te na hung tam jep jep ting le vel vel a shout out pi thei jong le shout out pi le. Mi li hita. Mi li kisuto ta ve. Keini puma group hi ve. Kei langa vang he thum he o. Kei langa kona vang te a sei sei thum in mu de. Kei langa kona he. Ka bol so kein. Kahin bol ten le comments puma kahin bol tha de. Chu hin mi ni hi kit tan, hung loi loi vin lang. Kei camera, front camera hi low light na hoi lou chu, jan ting na sun ting na vang vet thei mai mai hi ji a na. Umdan hi Thongmin hi tu ta di a dinga promote bol dinga khat hung in. Ana olmo hi o Thongmin. Hung ki shout out jing jing ding hi tam dom ting uva hile nga nga uva hile kinga doh diu hi um pe pe to. Jo ting a hile doh ding um a hi ang min hin doh ding. Tua tu free a doh nom na nei a len hin doh pe pe ing thei ha. Comments. Comment bol. Ngaicha thil ngaicha hello thil sei nom hello het be nom um a le. Free ha. Happy. Du. Du. Pe pe the ngaicha ho chun sei un. Starlight. Starlight. Henge bro. Nang. Hoi, list kibol phei pe ding hin jo ten le kei channel a kona extra a kahin bol he channel thum a. Adang koi um be am? Bro, phone storage khu su be thei ta lou ham? Phone storage hi sulet be thei vang chu a phone a pa vang bol thei hi poi na, ahi vang a sulet ding ahile drive a khu na kilah ding na, drive khat na kibol ding, drive a khu extra memory na kilah thei na, extra memory na ga kicho a, ahilou le WhatsApp a kona hi extra memory kisem thei na. Video jong kasem tan, WhatsApp a hi extra memory iti lah dam da. Eima number mama a hi message ho chu, ahilou le photo ho chu na send ahile, cha chu um den de na, chu extra memory WhatsApp a hin. Then drive a chu hi la, drive a chu extra 1 TB hilou le 32 GB hilou 4 GB na dei dei na kilah thei na cha ho, list um in cha ho na kilah doh thei he. Cha ho na bol a le thil na upload ngai in na upload le cha ho um den den na, na phone a chu na clear jong le khoh poi. Chu hin adang koi ham. I am coming. Welcome, welcome. Chong ni ning Haokip. Welcome, welcome, welcome. Doh nom na nei a le hin doh jeng thei u he, free he. Ten channel nei, nei hi jong le promote che phei pet he. Thongminlun Thadou Kuki ama hin promote dinga hin sei hin, avel a kahin hetsah kit u he, ama channel jong hi kithopi utin, kitho khom che utin, ama channel jong hin ga subscribe peh kit diuvin, abon in kahin tem uve. Thongminlun Thadou Kuki kiti channel he. Nao. Ipi tia nao kivop ji ham kiti a. Intercourse nahi ji uva le na vop mu hi chula. Intercourse da le na vop da e. Ham. Gollhang hi ahile, nungah hile, nao ivop nom lou ahile, gollhang kiti himhim isai da le kichai. Gollhang hi ahile, nungah sanga sanga inga ahile kichai. Ti lang vang hi kei kaha thip behseh hin, loipa u Themin ma hin answer phei peh den na. Switch off YouTube ti hin. Ma hin. Nao iti kivop ham hin ti hin na. Bro, nang hoimo chu na bol thu ham. Hoi. Tulai a hi, tilai a chu. Hello to you, question. Na nei, na hin doh jeng thei u hen na. Bro, nang hoimo chu na bol thu ham, ka bol thu hi poi na, ka penpi hi jeng e. Chu hin. Ve tan, kei sei heng na ngai tau, hoimo thu, hoimo thu, lou thu chu hita hi ana. Hoimo thu kiti hi atheng theng a camera trick hi chu o. Tulai software a develop tah phat na tilai a chu beauty plus hi ana. Tua keiho man hi ugly minus hi kit hi chu o. Hiche jeh a hi kihoimo jeng a. Direct. Dang doh ding na nei uvam. Khatvei avel in kahin sei kit e, Thongminlun Thadou Kuki channel ama hi, ibon in channel nei le nei hile ama channel hi ga support kit diuvin ibon in kahin tem uve. Khom leu. Zomi Guite, Zomi Gangte hung lut in ilimu uve. Ipi na bol diu ham. Ipi na bol diu ham. Hichu lai a hi, video a hi, ti ha ole, in lang na bol. Ban chu ka, na ti le vang kei hi, imacha chu bol tum jong ka nei poi, hivang ka busy ni lhum jeng ji. School langa hi ka busy ni lhum jeng ji he. Tem video a hi le vang chu video lang sanga na sei a shout out kibol hin tua hi, mi YouTube channel um a le promote ding adei um a le comment a hin sei thei u hena. Iti 5M view in 5M view ga mu ding vang chu hahsan te. Eiho hi mi genthei te hi vin. Chuba mu thei chu ahi nan ahi vang chu tho khom na ba mu thei hena chi vang chu. Tena video vang chu content nong hoi ngai in a viral ngai e. Kahin hetsah e. Dongma na nei tam. Dongma ho chu kahin khel pe pe u tai tu vang. Adang kon ipi doh nom na nei uvam, free he, free he. Ka sei banga chu subscribe bol ding le like ga bol ding jong hi free hin le tu pe na dinga comment na hin bol jouse hi question ham ipi hi jong le, kihin reply phei pe de he. Hin hetsah he. Chrome a virus mu thei em? Chrome a hi virus chu namu thei lou ding, ahivang chu thil ling ham ahilou le pop up message kiti jeng le chu khu ahung a na meh kha le vang chu virus chu namu lou ding, ahivang na phone a hung um ding na chu chu. Ahi thei le. Chrome a hi virus a um ahilou chu. Na. A Chrome a chu virus a um ahi a na. Tekah na banga virus ti ding le attack jat jat um in tin tua WannaCry ransomware ti ho chu um in tin tua Pegasus ho um in tin chi ho chu ati le min i Chrome browser hi jeh a le Android phone hong tia tech channel ho chu bonga te hon a sei nau khat khat na jong chun sei ve tau. Application ho jouse update ding kiti jing. Update notification ahung jouse le update na bol ngai ha. Di set na Android user min a target hin na. Chu i ki update na hile Chrome jong i update na hile koiman amo attack thei lou hi. A Chrome hon virus a koi u hi pon na. A sunga extension thil nei hon virus a koi ji ji uva chu chi a chu mi o kha ji. Tua ga het virus ti na ga het thei pen ding chu thil na ga bol a Chrome ho a, ahilou internet ho a khu thil na ga bol a advertise hunga pop up hung kisem a chila hi na meh lou le a ban na chepi thei lou de ti ho tabang hung ho khu chu a khu na i kive na le vang chu i phone a virus lut lou he na. Chu i meh kha le vang chu na thil long chu cha chu a Chrome ham a chu na email chu na koi tei tei na email a kona chu min fraud nong hung che thei nalai de na. Ahilou le na phone a virus hung lut thei nalai de na meh kha a le ti chu ahi. Oh. Porn site. Tua chu porn site na kona hung ta chu porn site chu na. Amaho chun bug chom chom, a jat chom chom a het ji u chu. Na system set na ding hi he a na. Nangma na access nom ji uva le tia chu information a la nom ji uva tia chu a bol u hi a. Tele porn site na vet ding ahile Chrome na man ngei ngei ahile Chrome a kona incognito browser a kona na man pan ding na. Chuti le bou na save ding ahi. Ahilou ahile direct a na man ahile na email ho jong direct a ima jouse na history ho min a vet soh thei ahi ti jong chu na kihet ngai e Golhang. LH a si Jolneng Media jo an chu kihou ta. Hung kit tang. Hen ho in ka bai kikhen, pu hung kit e. Kikhen pan, pan ka sim doh jo. Ho in kikhen pan ka hung lut pan pan. Kipa umin hung lut nan hung jao thei chu, kipa umin. Doh nom na nei a le free ta na hin doh thei u he na. Te, mi gang GB te, WhatsApp. GB WhatsApp hita. GB WhatsApp hi ja a pha ham. Man lou di hi, man lou di. Na, man lou di, ajeh inem tile a themes a ipi pi chu chu hoi na ve, ima i vet na hoi man a lou. Play Store a um tai lou ho thil mo man man hi tong o. Ti ngai le Play Store a kona app a modified ho, website ho a koi hong khu mo man man lou ding. A man je chu um na chu a man chu man di na ahi vang a step jat chom khat jui kit ding na. Chuteng le bou chun man ding ngai ahi. GB WhatsApp chu a safe pon, na information ho min a kilah uva teng le a kijoh ji u ahi. Number chom chom in a dei dei uva hin call uva insurance company ipi pi ham ati ho khu GB WhatsApp ho ti ho them them in na information a lah uva na min ho het uva. Hiche koma chu a kijoh uva amahon B2B, business to business ti ding dan a nangho information chu a kijoh leu na. Hiche a kona chu amahon na hin call u. Chua chu amahon profit amu u hin, eihon imacha profit imu lou, eihon iga mu chu a color ham khat ikhel thei mana, a theme ham khat ikhel thei mana, ahilou le status ham khat iladoh thei man uva chu na. Iti u hi a, ami tulai a, ami status na ladoh nom a hule, phone jouse screen recorder in system sound jong a record thei ta na, a sound. A video jong abona HD a record thei ta chu na. Ahile ipi dinga chu GB WhatsApp, Ping WhatsApp ti ho khu iman man ham chu khu man lou ding hi. Bonga in jong aman po, mang hi in ken jong kaman lou hi. Chu ho tabang ha kichi thei ngai in chuteng le primary phone a um in chuteng le secondary phone a um in. Phone ni nei lou ho khat le le nei ho vang chun chu ho chu man lou a phatah ahi. Na. Bonga in jong a WhatsApp, a video masa lang ho ang chu asei na khat na chun ve leu chun hoi ta asei chu la. Cha hi ga sei be lan GB WhatsApp hi ahi chu third party apps kiti jeng ahi na chu. Adeh sana phone khat nei ho chun iman lou ding, phone ni nei ho chun iman thei u ahi na. Ahi ma cha hi a facility a hoi ati na kiti le. Man dinga chu apha in na, GB WhatsApp hi man dinga chu apha e. Ahivanga chu kiven ngai in. GB WhatsApp a iman a phatna chu mi thil delete ho kimu thei na. Ti ho chu abon a i tham, digital wall jeng ahi, tua normal WhatsApp sanga hi digital wall ahi, a min ha man hin. Chu min ha man jeh a chu min target nei ahi na. Chun na file ho, na document ahilou, na data ho chu min aladoh a hoiya joh u ham tile dark web kiti a ho ajoh jiu ahi na. Chua kona chun min blackmail, privacy thil na koi kha nge nge la blackmail jong che thei nalai ahi. Tia noiya chu ipi hung kisun kit na ham tile Chrome. Chrome tailou. Chrome tailou dang um am na. Chua hi vang hi ga sei nom chu Chrome tailou kiti le apps dang chu apps vang a um pon ahi, browser dang um na, browser dang a na vet thei hin. Ipi browser in ve jong le chun ka sei nom chu, na phone a, ahilou, na browser a chu na email na kikhoi kha ahile, na man pen, ahilou le YouTube na chalai na pen, ahilou, thil dang dang na man na pen, email chu na kikhoi kha ahile vang chu, chang chu risk len tah um nalai na, extra email nei ngai. Extra email chu na pen na kibol thei a. Ahivang chang ko virus na kikou lut thei nalai ahi chu. Kahin nei. Tia noiya hi kipa um e, kicheh sel in nahin seipeh kong, keiho ka kipa e. Aban seinom, adang dohnom nanei uva le nahin doh thei hin. Channel shout out ding nati jong le, nahin sei thei u hin na. Free le hi nge. Nungah gollhang ho Chrome browser khel a porn site ho themthem naman nom uva ahile application nadei le vang chu Pornhub um kho la, PORNHUB. Hiche thu hi ha sei leu hen vang chun na, Pornhub hi ha kou val behseh leu hen, copyright jong na, guidelines jong i pal kei kha diu hi jeh in sei dau tin na, ahivang a chu khatvei ka sei chu ahi jeng in, i ja kha cheh diu hi a, hiche application jong kho um in na, chong chu naman thei u hilou le, browser khat na i deidei website ga hol thei, i deidei thu type jeng thei ahile na. Hiche dinga chu Brave mang leu chun Lion lim um ve ta, BRAVE, Brave, agum. Brave browser chu mang leu chun hiche a chu themkhat secure jep mu in atin, oh, sign in lou a hung man thei hi a na. Hiche chu mang leu chun free tah a jan kho lhon a rifle na kituh tuh uva na imut mut diu hi nge. Anoiya Six of YT kitin, bro, single or couple, both are couple, ti jeng te na. Anoiya hi LSRC Zolneng Media, kei channel jong hi avel in, avel vang, avel in nahin shout out peh kit u. Tua hi avel a kahin sei kit hin, amasapen a chu Thangminlun Thadou Kuki channel na, Thangminlun Thadou Kuki channel jong hi khatvei ga subscribe peh kit le hen, dei um e. Itile, ahithei le RC Zolneng Media jong hi abol lou lai hon imu le a channel min hi LHRC Zolneng Media kiti hin ama a jong hi ga subscribe peh kit le hen. Chu ga deisah e. Switch off, how is your first night? Avel nahin explain. Itiang ga ki explain, theory to practical vang kibang behseh hi ahivang a, eima experience to dungjuia chu i share ngai teitei a na. Life a i chepi ta jeh uva chu. First night khu, night dang dang sanga special night hi intin na. Cricket hi a, football hi a ti kichep a, score hoi jep hi chu o ni dang a sanga. Hichu chu hi jeng e, aban chu ipi. Ga imagine le chun na. Anoiya in sei nge, RC Zolneng Media ka subscribe na, ka unsubscribe kit tai. Thula, bon sei lo. Ipi le, eiho, i kipumkhat na diuva chu kibol hin, cha hi i ga ki subscribe to leu, i khantou hi na, i tham mi kol ho dang ho khu, ipi ve le ve hi le subscribe ga bol a le, ama mi dinga, abol ho dinga hi motivation khat hi na. Kei jong ati la chu kana hai deh chan hi YouTube hi na. Ahivang chu, ka sei banga chu, thil short video ho ang ka sei jin, like, subscribe hin bol in ka tina lo chu. Nanghon subscribe nahin bol a. Hin bol jeh a chu kei hi motivation ka hi a na, ka motivation jeh a chu video, gunchu na kahin nei a video kisem sem jeng a tabang chu hin. Ti lang chu sei pou tin ga ki subscribe to tin ga, itham ga kison to tin a, ti chu ga deisah e. A voice chu sei hi ana. Ahi chu, he. Khat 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 dinga. Oh, sorry, sorry, sorry. Yes, microphone ho a record hoi do ma ti le kei. Yeah. Tua Thongminlun. Sorry bro, na min kana sei khel hi le, ngaidam o. Thangminlun kana ti kha jo he na. Sorry, sorry, sorry. Sijol ne. Tujan ipi ma a na ne lhona chule na favorite curry hon chule na dress color ho hin sei holon. Hebem, na hin sei masat da na. Ala ken ga ana reply in kating. Tujan ipi me na ne lhona. Tujan a hi kei hin boiler ka ne hana, jan hi chu kanao numei ni le ka u len pen nu numei nu athum uva birthday hana. Birthday hi chu tuni jong kaman pai pai kit u he. Sa ka khet u he. Tin le, chule, na favorite curry lhon ipi ham, favorite curry chu kei vang hi atam jo hi, ta kei khet sa sa ye jo. Favorite na chu atai. Tin le dress color hi kei hi white hi kadei, white color hi kadei. Tin le kerosene color. Chu he. Tin le Thanggo. Kipa min nang, thil dohna nahin nei jeh chun ka min lhon, na min lhon hin sei uva. Kei min hi le Bunga Zote ahin na. Short name BG kiti. Tin le against na, against kiti le pang khat langa um hi. Amin sei Bem hin, a channel min nong hi Bem TV kiti ahi na. Aban chu hile ju toh bread akimi. Ju toh bread hilouvin, ju toh sakhem joh chu mi le joh le, pha bread vang chu kitoh lou chu. Bread vang chu kitoh lou ahi chu. Na op ahal di la o, mei hung kou jeng na, tolanga akhu hung pot jeng ve ta. Ahi chu, vang hi, kibol kha lou jeh a kihe kha, kahe he na. Pi thu le kha ve be, try lou a le chun kihe lou di hin, try jou ten le hin kisei nante chi vang chu. Anoi tina date of birth adoh kit ta. Date of birth adoh nge. Ka loipa in date of birth adoh ta, kang kasei. Kang. Kei hi kum tah jep kahi e, ama chu kum chapang cha hin na. Kei hi katam hi lai e, tua hi 27 running kiti jeng le. 27 vang chu kival lai tai, January 16 a chu na, 27 kaval tai. Kei January 17 a chu 36 kahi hiti. Sa ka kibah hon di che. Ka kibah di che hon. Tile noiya chun, 36. Gin Vaiphei, Gin Vaiphei. Bunga nang hoilai ho nahi ham, kei Assam ho kahi. Assam Karbi Anglong a. Themkhat detail in kisei, kei hi Mizoram, Vairengte a ho um kahi in, cha ho, cha na na ka na ka kichang ka ha kichon val pa hi aboi u he. Tua hi tu pet a present address kiti le Hojai, Assam Hojai, Hojai district kiti le cha ka um he. Okay, okay, thank you, brother. Kipa um e, na kum u alen thei vale. Kihe talou kum le na, lungthim chapang thei jeng na. Bro, technology lang hi iti na het ham? Kani ni hon a post graduate kahi hon he ti a jang ke. Kani hon a post graduate kahi hon he, MCA equivalent kahi hon na. Jharkhand a kon kahi hon he, keini hi. Eiho gam langa lekha sim kahi hon pon keini hi, Jharkhand a kana sim khom hon hi. Kei sanga hi langa pa hi them jo na, hacking lang sang, Facebook lang sang hi le hacking hi ama hi. Ama a kona ka kihil tabang hi nge ko. Bro, technology. Doh nom na nei uvam? Avel in khatvei channel ni chu kahin shout out kit ding. Thongminlun Thadou Kuki channel, ama channel hi subscribe lou lai na um le, lungset in hin subscribe pi un lang. Tin le LS Ahsizolneng Media jong hi lungset in hin subscribe pi diuvin kahin tem ve. Bro, na GF nu lim hin tahdoh o. GF nu. Ka GF nu vang hi um hi e. Alim jong um ta di hai mo. Ex nati le vang chu aum di hin, ahivang present a vang hi aum poi na, GF chu permanent khat kinei tai. Lim vang hi phone ex. Community te a ho kahin ta. Oh. Go ne lom vale. Idan chu hoilang sang ka kilom mo ham sei sit te ding ahin te. Manja a jong na um ji ham? Go. He, Manja a jong ka um ji, Manja hi tua hi ka inkote sese Manja a um ahi na. Ka pa ho kon khat hi Manja a um in, tilanga hi ka ki khat ka um ahi. Tin ka u jong hi Manja a um ahi. Bro, Assam langa chu hampa grass chu ipi color ham? Nal kit mong e. Langa hi hampa ho chu ka sei banga chu lai chi hi ka screen color tabang hi ahi ji in, itin le dap lai le agop ji tai na, dap lai le lei color hi kisu ji e. Adang, amin beh hin sei u. Ngai to, ngai to, no, no. Amin hi, kei hi, kei a hi, kiti le, eimi hi poi na. Kol ho hin. Chuijenglu ahi, amin. Santi kati jong ahi na. Bro, nungah hek di dan. Nungah hek di dan, bem, nungah hek yang lain, so hin explain te, nungah hek di dan. Chuti na na. Amasapen a virus na thot ngai chu. Virus chu ipi ham ti le na. Jou bulom na sei ngai ahi chu. Jou bulom na sei ding. Nei kichenpi ahile. A tui banga ka dip ding chu ti kha ti na sei ding na. Ahivanga na ka tohsah lou ding ti ho na sei ding, ahivanga bu ka nehsah lou ding na ti lou ding chu. Kam tam hiuvin ga ho le chun na, a nom pai ding a. Chu chu het hi nga. Ei het tola. Ei het tola. Sei jeng le. Na het nom ahile. Nei masat ngai jeng na. Nei lou va le koima kihek doh thei ta poi tulai hi. Digital world phat na hi aboi atai. Chakani jong hi ahoi dom nei ngai in. Phone nong ipi pi le ahoi kijep pet nei ngai na, tile numei jong chu. Na het ding jong chu hoi de he, ti chu kahin hetsah he. Abana, Thongminlun chu koi ham? Thongminlun chu koi ham nan tin. Ahi, ama tah vang chu kong ka he deh poi na koi hi, ahivang chu channel shout out dinga hin sei hin. Eiho mi, eiho jat mi hi ji a chu, kitho khom a, ga ki support to di chu chu kingaisah ji a chu shout out kibol hin. Ami, a channel vang hin vet thei hin. Thongminlun Thadou Kuki ti channel ahi na, ti chu na type ma le hung dot he. Tene bro, subscriber thum akal ta e. Thank you so much. Tua hin comment, hung comment chu he. Ama channel chu naga click nga, naga bolpeh thei he. Mi Facebook account hack ding dan hin sei o. Ama vang he, hebem, na hin seipeh thei he, account hack ding dan chu. Pachan hin explain pe in. Hi, hi, hello. All above knowledge. Ama chu chance khat ga piu ti o. A account hack ti ding chu a account a na lut got ha, ole na suhset got ham hin sei masa ti di o Gollhang. Di e. Bro, phone, Lianpu Gangte, bro, phone thu na sei ji hi, koi langa pat jilna, or hetna na nei ham? Ti vang he. Question ta di na. Ti hi, thil neo cha cha hi, i ha hoi teng le chun, ti hi a he na, ti le, an ho khu, ti hi, thil. Tabang hi cha hi ipi pi ma ham ti ho bon. Bon a le, a si a hi a pha vang chu en. Nga hi email hi, hoilai chu kipe a ti ho, ti hoilai setting a chu, hoilai setting a chu na chu min email chu hin hack thei ham na ti ho. Bon a ki ai te le, battery langsang phone na, phone sunga langsang ga kisei le, thil hi kiman dan um kit ahi na, phone ho aman dan um ahin. Aman, iman dan chunga ma kiti le, iman kha a le. Phone langsang ho hi, mechanic vang chu kahi pon ahi vang chu. He, ki vang kanei na. Chu kahin hetsah he. Software kahi u hi a, keiho hi hardware kahi lou jeh uva na. A um dan chu, switch off chun, asei dan chu account lah ding ti hin na. Account chu na lah go na hi le, themkhat. Tua, amasapen in hiche dinga chu hetna ding uva chu hacking kiti hi. A admin ho hetsah thei ho chu, ho hetsah ji ho chu, chu white kiti ahin ahile. Abanin, grey chu ti ahile. Min abol sah sah abol jing ho khu grey kiti a, adei le. Achim langa jong atoh thei, gucha jong abol thei, adei le thilpha jong abol thei na. Chuteng le skit ahin. Tua eiho atamtah iboinau hi skit kiti chu ahin, script kiti ti chu. Hiche hacker ho ahilou le programmer hon a program hin jih u. Chuchu adang hon a modify kit u. A modify jou teng le application ham khat na asem u. Hiche chu manga tekah khat na PUBG hacking. Tulai a PUBG a asan a asan u. Ai, hiche ho sese khu pro hacker kisun vel ve tau hi vanga. Hiche ho khu pro hacker hilou chu. Hiche ho khu skit hi vana. Script kiti. Mi script semsa, mi file semsa ham khat aman uva. Game ham khat hilou le application ham khat chu ahack u na. Hiti tabanga chu um ahin tua face programmer beh hilou ahile neo pen a na. Aboi ding ahi. Tua script kiti a chu hack thei ahipon tua hi a secure val in tin. Meta ahin, Google ahin, a server alen val behseh in chuteng le. Amaho hi, amo monga, a second, a second a mi refresh u ahin, amaho ga del ding kiti chu. Computer ang, ahoi lheh ngai ahi tan tin, mi tamtah ang kitho jeng ngai, abona chu, tech guy ngen kisuhto ngai tan, chuvang chu hahsa thim tho in tin amaho privacy i dei dei a ga tham thei ding chu ahah tho tai, Meta ken jong avel vel a ka try hitai na. Social engineer ga kiti le social engineer lampi adang jat jat um inte. Social engineer a chu hack thei um a chu Facebook atam jo jong mi khen khat khat kan hack chu. Example, social engineer a, ahi, kihack kiti chu hi ahile, ami ham khat chu Facebook email chu koi a hijongle kiholdoh thei ana. I holdoh jou teng ahile, ama min chu ipi ham, ahilou le a fancy a nom chu ipi ham na. Alunggel a ipi ham thil attractive thil khat akikoi. Hiche ho them them a chu min a password na sem jiu na. A hiche pa ta chun, @123 ham khat akoi khom ji na. Ti a chu abol hi chu ahile, @123 ham khat akoi ahilou ahile, 8012 ti ham khat akoi le, hiche ho chu i khet khet na ahile na success hi vanga Facebook hi, hiche ho chu target na thei jong hitapoi ajeh chu thum vei na target khel a na login dih lou ahile na kichai ding tina ahin na. Opt out hi jeng ding ahitai. IP address jong chu akhoh ahile na hin bonpi diu hin aboi ahin. Programming ahile. Ahile vang chun, khat. Video noi ho in, khat le chun, WhatsApp ho in kiheto tin vang na. A step chu ting le comment ho pe ing kating hiche a kona chun abol ding ahi vanga chu. Hiche masanga jong chu bol ding nahet ding khat chu account chom be tamtah i sep ngai u ahi. Aha tho ahin, ahi vanga bailam thetna mi Facebook account ga het vang, ga hack ding vang. Aban ga chal kit utin. Bro, tu a camera hoi pen hi ipi phone ham? Android phone a nati le vang chu Samsung hi jeng ana, camera hoi pen hi. Ahilou le Realme nati thei jeng kong kamang in Realme. Video kibol na hi Realme hin, Realme phone hi. Tin le ahilou le adang iOS lang sang nati le iPhone hi camera hoi na. Chu chu hi. Adang hi, Sijol ne media hin. Hack lang sang vang hi het nom a um e, a um hi be e. Akiphat mo to kai ba le. Adih tho ve chu ba le. Hello, hello bro, hiti chu chu ama kahin sei bang bang a chu na. Na hi chu. Ajeh chu, galkap dinga hi India government in army nei chu na. Atamjo chun army chu thil pha bol a sei kit chu na. Ahile UG underground chu aphalou a sei kit na chu na. Ahivanga chu ga hisap le chun a army ho jong chun mi atha uva sum alo uva aji cha vau chu na. A UG ho chu hiti chu chu thakhat khat hi chu na. Alang khat na chu iga ve na hile a point to point in ve leu hen a UG ho chu aphalou ham khat na. A UG mit ham khat na chu imu jong hi mai thei na. Hiti chu ahin, ahi chu exploit dinga chu ting le atu, hiche modern age a chu ting le technology khang hi ta jeh a hiche era a hi ihet diu pen chu hack ti ho hi ija kha tau va ahile chea hi evolve diu jong pha ta hi. Hack ibol thei talou va hung le tech channel ho ahi ha lunglut ngai ahi. Hiti jeh a eimi ho ikhantou lou nau tamtah social media a jong boina aso ji ho chu hi. Hung kinel uva, hung kinel boi ji uva na. Akinel ni ho jong, Roast Master Mistress ho jong khu technology a imacha het lou hi chu. Hiche jeh a khu boi uva hi chu. Ipi application hijongle iman masang le terms condition ho abona sim ding, accept ding chu ho jong khu na. Khen khat khat in isim lou chu. Tick mark ibol uva na. Tick mark ibol jou teng leu ilut jeng u chu na. Ahivanga hiche ilut masang uva khu isim sim a ahile kihe ahi chu. Hiche ho them them khu dan ikhel u tama tam adeh seh na eiho society, eiho society kati, sorry, eiho community sung keu seh hi a India gam mong mong a hiche a hi boundary asem hoi lou jeh uva eiho ikisuh thei lou. Ahi chu ding jeh a chu hiche ho jong hi um ngai ana. A um a jong asei um deh lou tua kasei banga chu. Ibon uva white hat hileu, ipi dinga phat da ding ham na. Pathen in mihem talent apeh ahile, mihem in a talent chu alam dih langa aman ahile hoiya. Ama chu superhero hi jeng chu, Spider-Man, Iron Man hi jeng chu na. Hiti chu hi. Tua abana next comment chu koi ha reply u ngai. Next comment hi, bro, sound, iti ham, sound lang sang hin tin. Anoi ga chikla FB account hi ban ho khu iti unban da ham na. Ta hi, video simin, kahin sei tho in na. WhatsApp ban ho jouse hi hon thei ahi poi a. Ajeh chu nangin ipi lang sanga hi nabol kha a hin ban u ham. Chu na. Chu amen chu apo hin. Example a tia porn site lang sang nabol kha, nameh kha ahile, ahin ban u le vang chu. Kihong thei lou den na. Ahilou message mi khat nathot na. thot ni, adei lou, adei lou thil na thot thot na hile, ama hin complain bol kha jong le, ban chu ta hung doh lou de na, ti chu kahin hetsah e. Ama ban khat khu hi kina normal tah hin thil, na post khel mana ban ho hi lou vang chu kahin sei e. Then pan kal kit utin. Bro, na hobby one life in bol o. Enge bro. Of YouTube. LS Asijol de media account hi hack ding ham? Iti hack ding ham na? Gmail channel ho vang chu ga hack ding vang chu, mo sei pon ti. Tua kasei chu hitai e, ahet khel uva na. Ajeh chu Facebook chu Meta company ahin na. YouTube hi Google ahin. Google iga hack go na hile vang chun tahsan aum pon. Google na hack a hile phone jong mi call na bol thei lou ding hin. Leiset chunga satellite sese se hitam, internet koima nong nei tapoi tin. India Army ho chan gei khu boi pha diu hin na. YouTube ga suboi ding vang chu ka tahsan tapoi. Ahi ma chu YouTube Gmail vang na transfer thei he na, chu chu clear he, transfer thei. Ama channel chu, a channel email password na he la le, a channel chu nang channel a na hin transfer thei he, chu chu. Ka sei nom lou a, ka hin seipi. Koi ni ba. Thusim sei dan hin seisah o. Bem thusim sei dan ka hil u. Thusim sei dan ti le kei jong, ipi subscriber tam jong ka hi pon na. Ahivanga i loi le gol in ahin doh ahile ga sei popo hiti uvin na. Thusim a hi amasapen a hi, ken mi thusim dang ho, thusim gollui, thusim ho themthem vang ka sei pon, hiche ho subject dungjui vang chu ka sei lou ding ahi na. Tua movie explain dungjui chun sei ing kati na. Movie explain hi i bol ding teng ahile, a script kijih ngai in hoitah a na. Chuteng le a script chu avel vel a sim ngai ahin. Huteng ahile, a main pen chu movie explain a hi koiman i video avet nom man ahi pon na. Microphone. Leng, Mauno AU 100, 709 kimu in ken jong ka man kho ahi in na. O echo thet jeng 3D sound jong ki edit doh jou ahi in. Sound effect jong hoi a hoi in chu hin tin. Teng le movie hi sei teng le amasapen a khu intro a, video dang ho a khu intro video hung um ve to na, mi channel advertisement ti jeng leu na intro hethei lou ho chun. A intro a khu movie climax hung lut na dinga na. A jou teng ahile tekah khat na kei a jong chu, kei pitch chu hoi te na ngai le chun na. Tua hi tekah khat na banga YouTube thusim ka sei hi chu na. YouTube hi ana kisem doh a kona mi ijat in hiti tabanga, programmer ijat in ahinkho ana chan ham na. Programmer thum le li langin hinkho ana chan chu, hinkho ana bei ahi chu, min atha hi dih lou na. Hiche thusim chu ka sei go tai na. Example na. Na video a chu, na channel chu, na vet ji chu hin chuteng le channel jong hi koi koi a ham mi leiset chunga mi tamtah um in tin, chuteng le social networking a video host lah a, athupi pen ahi. Ahivanga tua i het diu khat chu athusim hi i ngai diu ahi. Ijeh inem iti le, khenkhat dinga kipana ahi in, khenkhat dinga sum lo. Chu na sei ding na, mi lunglut na ding. Ajou na hile na channel intro na. Kei a chu Bem TV hi chu na. Hichu na sei jou teng le Bem TV video a dingin family member ahilou ahile viewers ho nabon uvin chibai kahin bol e na. Ahi chi jou teng na chun thusim na sut pa chu sim ta. A script pa chu na. Ahilou le scripted ham khat ahilou ahile a script jong chu hoitah a, asim ji i kichu kit lou a. Eiti jong min eina ha sin mo ahivanga chu hichi laitah a chu eiman mi khat step lah na a kinei a na. Tia chu bol a teng le, thusim channel ho na sei na man, na bol got uva hile. Thusim channel a bol lou ding chu na. Tech channel ho a hi bol ding hi, hi tho a chu, ahi ka sei vanga chu tech channel ho dinga ka sei lou pi ana. Thusim channel a chu bol lou ding chu, like, subscribe hin bol in na, share hin bol in na, ti ho sei lou ding ahi. I sei a hile pha poi. Tech channel ho vang chun asei thei chu. Tech channel a chu hacker ham khat hilou le, programmer ham khat hilou le, computer student ham khat le len avet hilou chu. Mi jousen avet jeh a chu na. Abona combination hi chu, mihem niche hi, mihem subject chuteng le mihem topic hi thakhat hilou chu na, tech channel jui ho hi na. Ahivanga movie channel jui ho chu thakhat hi chu. A interest dan chu na. Thil dang na mo sei kha le, hiche a kona chu na channel a dalha jeng diu. Hiche jeh a chu subscribe, like ho chu thum hih tang abol diu chu. A main pen chu YouTube ma i hetsoh kei hi diu o, i sim uva hile na. Views ahung ngai a chu na. Chuteng le na video ve ho chu ichan katuh tang ding ham ti chu na. Hichepa joh chu hisap le chun. A video lhung kei a na tuh lou ahile, na reng hoi dih lou ding ti chu i kihet diu ahi in na. A video alhung kei a, ang jou pou a chun subscribe, like, share ni hin bolpeh in ti hi jong le chun abol sa chu o. Aman abol ahile, subscribe abol a ni seh le, video na upload seh le, ahung nge nge ahile YouTube in ti chu ahet kit hi chu o, ei sanga share na ding na, ahao jo hi. Hiti chu hi, ga i khat ding dan na, achom pen langa ga sei ding dan na, teng na houlim nop to gom a na. Duthusam a kisei hi. Che aban ga che kit u tin, cha hi ipi hin sei ham ti le, bro, secondary subject ho jih khu ti ha. JK he. Ka aman to thei he ipi kisei na. Khu na het le hin explain ji o. General knowledge hi lo che. Ka man to thei ven hin sei chit pi kit ding in ka ti me. Anoia amin Haokip tin alim chu la ima hilou, hile akilom, akilom in het lou le nei hi pi. Kipa me, kipa me, sei. Ajeh chu, tulai a hi computer a lunglut ho popo hi na bro, kisei phat na hi poi na. Ka sei khel ho na hile nei ngaidam uvin na. Computer tech ti software lang sanga hi i lunglut na hile i hetna themkhat um thotho ahi, hiche kison lel ding hi poi. Tuteng le computer tech ti lang sanga lunglut ding hi asim ho le le hi poi na. Mi jouse lunglut thei hi. Aban teng le, ipi ta. Nangma Realme. Nangma Realme chu ijat manpa ham, ken jong Realme ka mang e. Kei a hi ka cho a chu Kei a Realme hi. ML account emblem max khat bolpi u. ML hi game hi na lo ML. Mobile Legends hi ana. Na cho got ham ole ipi na lo got ham ka hepo, kei a vang ka emblem sese max hita, emblem max ha di ong. Kei vang. Khatvei max na hi jou ti ngai le hero jouse dinga na max thei hi. Ipi chu le kei hi game ka kichem ji poi na, kona hi game ka kichem ji poi, ka kichem pen. Ban che kit u tin, ahi jong le. Mang pa u te kiti ta. WhatsApp group ati e. WhatsApp group. WhatsApp group hon le. WhatsApp group vang chu a um in, kani hona, kanei hon in, ahi vang a hi, a hi link ga pe thei hi a. Ahi vang. Chu chu i khana ka hin pe de. Oh, community te ma hi link ka hin pe hon de. Ban ga che kit u tin, FB a ima ka upload thei tapoi ipi ti. Lang sang ham vang chu, kihel vang chu, kisei thei. Het jeng lou ha, hui lang sang sei hin. Secondary lekha ho ti chu, secondary lekha ho jong ti hi dan chu, jong kati na he ti chu na. A chapter a explain pi ji di dan hi chu. Ma cha dei dan chu na. Chapter, chapter a. High secondary sim lai hi jong le, sei jong le stream hi chom chom hin na. Hui stream ham chom chom na hin sei tha ding ka deisah e. Ahivang commerce lang na hin sei le vang chu zero ka hi e o. Anoi jep kisim kile story seina dia, itobang mic kiman le voice ahoi pen dem, dem. Kha, na, bro. Ka video a jong na hung comment sau sa je WhatsApp ma jong chu na. Na hin i khat thei a keiman pa jong kho phamo lou chu. Ijat ha ka hethei te hi aman jong kho hi vang a chu discount ha um a na Maono hi phamo lou chu. I khat kei WhatsApp ma jong na hin thot na, na ve tang o jo teng le keiman pa kho. He chong cho thei chu. Abana Ti hi la van chu science chu. Ho van chu hin bol chu bol thei ahin, hi va hi channel to kitu jep lou di tai na. Ti chu ahin. Social science, maths ti lang ho hi, maths vang chu ka sei banga chu maths hi ka them deh poi na. Social science, science lang sang ho vang chu hoi jap jap hi jeh chun, explain thei hi nei va maths vang chu ka nei va kona ka lung na lut lou. Hi thei a channel dang hi kisei. YouTube Kids ham khat langa lut pi ngai ve to. YouTube Kids ham khat na na. Amaho dinga hiti chu hile na. Ajeh chu tech channel a channel hiti ho chom chu sem kit ngai ve ta ani ho dinga. Aban doh nom adang um nalai am? Ahim hima langa hi. Adang, sei doh nom adang nei leo. Mi khat in AdSense account ni kinei thei am, nahin ti uvin na, cha vang chu kinei thei poi. Ajeh chu AdSense account hi na min, na email a kipe hi, email chu kipe a na comment nahin pe diu chu amen hi na. AdSense account chu amasa ni na nei thei, khat na on a, na khat na off ngai e. Subscribe tu kal kine kipa me bro. Hung kal be be intin, ki support tu te koi hi ong le. Hello, Bonga, jan pha. Good. Henge, henge, jan pha, jan pha. Doh nom nei a le, nahin doh thei hi. Amy James. James TN Baite. Baite ti tu ha, Baite. Ji la ngai sima. Baite kiti ngai hin, hin. Hello, jan pha nabonun. Ahi, phuti le WhatsApp langa hin kihou ta ti. WhatsApp langa tu tua hi WhatsApp hi koi thei lou bet lai ta hi na. Ajeh chu phone a hi ka online hi jeh a chun kiti le live hi jeh a chun koi thei poi. Adang hi, koi pi ngaicha nahi u ham, doh nom nanei u ham, jachat lihel de. AdSense account ni nei kho. AdSense chu account ni nei kho ngai o, AdSense account khat na YouTube i dei dei jat monetize thei hi. YouTube channel i dei dei jat monetize thei. Ka doh nom asao thim e. Nahin type ma, nahin send pou vale jo teng le, kahin vet na, kahin reply thei. thei lou hi. Na PIN number min he jong le ipi lo dem login tulai a aboi a boi hi chu AdSense ho a jong. Na phone ama koma um lou le ipi lap chom de dem a IP a amat tho tho a, a opt out tho tho diu he. Lili Sitlhou ka PIN number min ahet sum akilah doh thei u ham? Ipi langsang PIN number ham, ATM langsang ham, ahilou le tua Google AdSense langsang ham na. Chu hin sei chi pi ngai e. Bro, YouTube. Copyright claim, copyright claim hin sei. Brother, YouTube na, YouTube. Na video editor ti ve ta. Ti dinga vang hi, eiho ga man thei pen phone a man diu la vang KineMaster hi. Na ti jeng lou bem, KineMaster hi. Apha pen a ka hi, ajeh chu ko ka man hi. KineMaster hi apha pen a. KineMaster hin tin na. KineMaster hin tin, InShot hin tin na. Ahivanga InShot ho, ti ho, CapCut ti ho khun, video chom ho bol ho vang chun na man thei diu hi a. Keiho tabanga movie explain ho hi, KineMaster in bou ei handle but nu hi a na. Ahi chu mong um hi a, a content chun dam anei ngai chu na. I content chu. Ahoi ngai a, like means mi lunggel la ngai tete chu, chuteng le YouTube ma chu min pen chu thumbnail hoi ngai a na. A video min phone a aga tol doh doh ding a lim kimu pa ho hoi ngai a hi. Copyright claim remove thei am? A monetize lou a hi le ipi ti diu, a monetize lou a jong mu remove thei tho a. Copyright claim mai mai hin channel asuhset thei am? Henge, copyright claim a hin a channel chu asuhset thei na, asuhset thei chu na channel monetize lou de na. Te atam de de a le na channel vang chu ahin bon thei he, chu jong chu ka hesah he. Te noiya he bro, copyright claim na remove thei am? Remove thei mama hi ham bro, video jong kisem a tai na vet thei he. Copyright claim ti ho la doh ding dan. Tin le noiya hi ATM, ATM te pin a he na le, ti hin doh tai, pin keu se he na le vang sum la doh thei lou ding, hi va ATM card to um tha le vang chu sum la doh thei de na. Ya chu video kisem in ATM a block ding dan. Na man sa sa hi iti block de ham, block de ham ti chu video kisem dan, na na ve. Ahi va chu ATM card to, ATM a man, a pin a he na hi le vang chu. Aban ga che kunu AdSense account hi ka doh chu ajeh um ahi, ajeh chu khatvei mi khat in YouTube a ka man pen eina delete kha. Bang sei leng. Ma hi, ahi chu AdSense account a delete kha ahi ahile, ti chu na kimi alut kit thei hena, ajeh chu na email a kisem hi ahile, na email mama a kona chu, na mi a le AdSense hi ki delete thei lou he, adih tah chu. AdSense hi ki delete thei lou, ahi ma chu bon bol thei hena. A bon kha jeh a chu a delete na na gel hin. Chu na email a kona AdSense na apply hi a le, na email mama a kona chu na hon kit thei hena, na vet kit thei he. Te noiya hi, eimi change. Ham mo. Ka loipa hi Bem TV YouTube channel neipa hin amin hi Seibem Guite hin subscribe lou na hi le na subscribe pe ding nong ka hin tem ve Bem TV he, explainer he, pa he. Background ka ti na he. Background ti chu bro phone camera hi su. Camera vang hi kisu hoi be thei ti poi na. Chu camera hi Megapixel a chu, ya chu akisem. Sem thei te ahi poi na. Min ahi ma apps a ho khat khat um in HD a um in, SD apps ti ho um in, cha hi la 40K ti ho um in na, chu ho la jong le chun mu a na phone a chu virus. Ahilou le data, ipi ham, bo kha le, bo apps a phone a contact te na, chong chu kahin tam de ma kahin sei te. Aban chu che kit le hen. Bro, ka phone, ka FB password ka hai, iti ka bol ti ta. Go Lin Thang in ama hin Facebook password hai mil chu. I hai mil chu email na pe a hilou, na number na pe a hile, ahilou le tu pe na chu, na Facebook na hai vang a chu, asunga na lut na na um sa hi a le, edit na hun chen lang, number extra tu a na man pen pen number chu ki edit na, na ki na hi le, tena, cha na ki edit na le, forget password bol in le chun, chi number a chu, verification ti de na, i ja ham ti si. Chu na kimi a le, gang chala na kisem doh thei de he, ima chaka la lo de. Forget na na chi de na. Aban hi tina le. Two step verification video avel vel in ka ve in ka bol doh. Two step verification video. Two step verification hoi pen hi na ti ham bro, ka aman thei hi ve. Email a na ti ha, phone number a pa na ti ha, ahilou le WhatsApp a na ti ham chu na hin sei khen pi. Ka mo me. Na khu, na um, na khu, phone. Pen ga sei pe, hoi lai pen ham. Komin, Venmin, hin dong uve. Kanin hana kona Assam kahi hon hi ana. Achu, keiho, ka umna hon jong Manja ana hi hia, Manja a kona kitol lha kei. Tua chu two step ahung sei kini two step tua hi YouTube ma hen ati na bro. YouTube ma hi two step hi ni vei um e na. Hoi pen hi na hin sei che din, ka hin sei din. Khat hi monetize pe na two step hin, khat hi thumbnail sem ding ahilou le, Google account, YouTube account a na lut na setting a manager hama hon achi a verification, two verification pa hon ati ham, ahilou le, monetize na dinga two verification pa hon ati ham ti chu. Vela ka hin doh kit he. Monetize na pa khu, monetize na pa khu two step verification achi ta jong le akhoh pon na chu ho. Achi a jong le akhoh pon, achi lou jong le akhoh pon monetize na ti na. Achi chu, chu verification na ga bol a, verified na ga bol a le monetize ding phat ten amahon email na hin na. He, ai bol thei tai ti a, sa nau ko. Chu important val, bol doh a le vang pha in, i bol doh lou jong le important val i pon. Chu na bol doh lou hi a le na number ji i na, number, email chu a le. Adi ta. Email, Google password aki hai mil in iti. Video khat ka sem in, ahivang chu ni kum lang hitan na, amasa lang ho a hung mai thei hin, WhatsApp, ni ka sem kom hin, WhatsApp delete ho, dan ka, lai mama a hung na, Gmail password hai ho, ho iti ve tham ti chu kisun in chu, chu video khat na ve le chun cha, la do. Na network hon chu ahoi behseh. Henge bro, kei Adehset a kei umna lang hi tu go chu. Dole le a chu go chu a, hai hai a hi. Gup le te a lai a kasei in ima go ju ji a tu bol thei lou va sagi gin ho a bol chu pat han te. Kei jong Manja a, bro. Oh, Manja. Ale bro, nang koi hoilai pen ham nang kisei jeng ha, comment a chun hin sei o, na veng. Tiang le thinglhang lang ha, na Assam sung nahi ham, Nagaland, Manipur, hoi pen nahi ham, hin sei o. Google password kihai chu koi hitai o? Painu Dimngel kiti a. Na email pa chu password na hai mil a hile, email a phone ana kisuto pa chu aum lou le boi a boi ding ahi. Chu na kihet ngai na. A phone number chu aum pou ahile nangin jong forgot password nati a, na ki khat na ahile, na ki claim kit le OTP hung in tin, verification code hung in tin, chu na type in jou teng ahile password reset na jong thei ahi. Chu na kihet ngai. Manja chu ken jong nom kasa e, adeh a Inbung veng chu anom, anom na. Kei chu Inbung veng kom le le a chu ka um e na. Kana um e, tu vang ka um pon e, kana um e. Inbung veng ga jot lutna chung jep ma chu, atung jep kila ta, 40 meter ho chunga chu road pang le le a kana um e. Sijol ni hi ga doh nom chu, bro, hoilai kho nahi ham, nahin seipeh u. Bro, iti chan na bol hon di ham? Kihel le hel hi iti chan kibol ham, kibol vang kibol sot lou di tai. Minthar te chu nahi ham le, Minthar te chu ka palen te ahi o. Ka upa te ahi, Minthar ding, Minthar chu ka upa te ahi. LS a Sijol nei media chu ka ti. Kana hin tu in Manipur ka cheng tauve. Eiho lang ho ita ham, Manja lang, Manja lang ha, Nagaland lang ha, Manipur lang i chot chot ni ngo. Ita ham bang ne ko. Ai, tam tam na. Ahile Manipur lang chu nom am, hi kahin dong nom e, ka che kha lou lai hi, ka mu, ka mu kha, amin bou ka he, ka che kha nai lou he. Nin seipeh uvo. Nom e hung lhon o. Kei Nagaland ho kana hi. Be, Manipur che nang ahe nahi a. Khatvei be che hon lou. Road khu api pen a khu Manipur sunga ga che na dinga khu na. Moreh lang i che di le Imphal a kona khu kihei di hi a na. A Churachandpur lang, Mizoram lang jot na ding lang sang khu ti ahile road khat kikani bou hi a na. Adang sese chu ti DM road langa kona, Mao Gate langa kona kihung ahi a, chuti ha lou chu. Oh, Chandel ho, Chandel. Madam leo khatvei tu te. Chandel District, Manipur, Sugnu ho kahi e, Manja. Kal, kal, Gangjang ti na, Gangjang Vangkho a chu nungah kana hi. Aphai e, Gangjang chu keiho umna a kona kilometer 10 ho lou mai thei e. 7 ti ho po hin na. Kei anga Gokoi ho la kache diu he, Meho la kache diu he, kan um lai a chu. Aphai e, nang bon, Manipur langa kona langa nungah nahel. Nakihel doh nam chu kahin het nom e. Anoiya hile, nadam, idam leu khat nei beh kimuto te, henge bro. Kon chu chu kagel he. Dam a le tu, kasei banga chu. Nagaland khat visit in tin chi jou te le Manipur lang visit ding ahi, kani hon a he, kagel thim hon he. Noi hile brother channel promote hi in bol ji ono. Henge bro, kiman hon a in bol. Chom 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 a um kahi. Te khat le network um lou, ahilou le kiman ji lou. Na, adeh sena, he bem lou he, chom a. Kei jong he. Ima kiman phat le vang kahin sei ji lou, kahin sei pon. Kei channel jong shout out nei hin bol pi. Kono, tak su pi te ni. Henge bro, kahin bol. Bro hin bol pe mo thum, thum tai. Thum tu. Khatvei ga che lha kit u tin, Thongminlun Thadou Kuki ama channel subscriber. Hi, anoi jep ma hi, Amy James TN Baite kiti ama channel lo. Comment a, nana search uva, nana subscribe pi ding loi te ho, nabon un kahin tem kit uve. Chule, noiya LS Ahsijol Neng Media jong hi, nahin subscribe pi kit uvin. Ti ho, nabon uva, kahin tem kit uve. Chule, YouTuber kiti le channel nei ho sese le, sese jong chun. Nabon uva, kahin tem uve. Bro, nang hetpa, Gangjang, athahpa, nom ngai, Tuinom. Ti ham, Tuinom le ti ham van ka man tu thei, Tuinom. Tuipajang jo se ti ve ta. Tuipajang ti got hin ti ahet. Chipa chu, aluipa a chu kahe he. Aluipa chu sotna bei ta chu la. Kei sei vang chu anaipa hi na, anaipa kati le kilometer ijat ham bou hi. Bro, thusim seisei chu subscribe lou di, lou a um tahen. Subscribe lou a um. Kipa um e bro. Kichu. Chule, ahithei a le adang dang jong cha hung kipe. Min ho abol lou lai um le, ana bol lou ti. Enti. Ve. Vang e mi chin. So, subscribe pi hita. Ti a. Subscribe pi. Kina na hi pon. Sum pai na long pon na. Subscribe tu a le. Eiji a mi khat in pa ding hi. Bol to na. Khatvei le ma kahung kit ding ahi, hin kimuto. Manja hi la man chu. Bro, YouTube ma. Abula kona ga YouTube ma account hon di, account hon chai teng le, 4000 subscriber, 1000 subscriber ngai na. Chujou teng le hin monetize ki apply hin cha hi. Content hoi lou a le monetize che kit lou nalai ding na. Reels content a. Na content hoi a nangma na kisem monetize ding. Monetize teng le first step ma hu content ijat ham bol le intin, second step hi ni khat 24 hours le intin na content hoi a le in process number 3 pa hu gangchel a hi pai ding thei na 24 hours sunga. Ding ahilou a le feedback na pe a le gangchel ding na. Chujou teng le ham ti le, chujou teng le term ijat ham khu, ipi pi ham khan, ipi pi ham khu active na bol ngai na. Active chai teng le membership na kisem ding ahilou le super chat ho na kisem ding. Chujou teng le na video ho chu monetize ngai na, monetize bol ngai, bol na chu. Ama ads monetize chu a hung pa na chu kisem. Chu hung kisem in tin, hung kisem chai a 10 dollar ahin phah teng le chun, ipi na bol ham ti le, AdSense pin verify na chu na document na submit ngai na. Na document na submit chai teng le pin chu na address na chu che ding. Chujou teng le chun, pin chu na apply ding na. Hung ti le na active le, pin chu hung chai teng le chun, bank account na add kit ding na. Bank account na add kit ding. SWIFT code ti ho ngai, bank account na kila ding hilou, internet na kihol ding. Chu na kibol chai teng le tax na complete na bol chai teng le chun, na sum 100 dollar hung lhin la, ahilou le account a chu AdSense na kona transfer ding. Noise ga che kit leu hen. How to thei. Voice han kai to. Ha pa le han kai to. Ini jong ka kipah e bro. Chao, chao. Ya, nei hin koi uva, nei hin doh thei jeh vang kipah. Nge bro, mo va ji, mo koi lou, chavai pha ji ahi na. Network hoi lou vang chu hung kiche ji, network hoi lou te tracking de ji na. Na number hon mu thei ahi dem, brother. He be ma va he, YouTube ma hu koi ham koi lou ham vang he pu he va ke a hi YouTube he pa fa hu chi le kan Facebook lang sang, Instagram lang sang um de na, cha hu na lut na na WhatsApp extra description a ho extra number ki pe jong me. Nang sanga mi nung ha ma ki se yo be. Kei number na dei uva hile, che, po kom hin sei leu chun. Ama hin na pe tauvin te. Ui na. Kei hin pe jeng thei he. Ka number chu na kilah tua ni message a ko le. Ahi vang a ken ga sei nom chu phone hi ka mu ni si. Ji lou na. Phone hi ka receive ji pon. Phone a. Kiman mong mong tin lou phone hi ka receive na. Message na hin phone va la va ka online hi po va la message ka hin reply ka offline hi la van chu age hi. Kiman po po ahi nge. Message nin thot po po le chu. Mi jong le, ka kiman a le ka hin reply, ka kiman lou le vang chu. Phone nong hi ka khoi behseh ji poi na. Aban, nge bro, ka, gari gin ho kija hi ahi. Hi na. Nei hethem uvin lang. Adang koi seinom um nalai am? Hello, hello. Thil dohnom na neilou um tai mo? Kivet to di ji. Ale bro, nang la kum ijat, kivet to sa ngai ka pa. Achom e. Ahi poi, thusim khat hin jing mu bo. Comment a thusim khat sim ga sim ga. Lu ga le. Tu 17 ho, tua chu lampi hoi lai ta he. Phachai phat mana le. Kisuh lai ta he na. Tua hi kikhel a ta. Lo na ji, lo ta. Ipi bol le jingkah kimatho dem? Chuvang chu matho na dinga vang chu alarm kikoi le kimatho jeng lou dam. Mangpha uvo guys, kei kabol di. Ole bro, na mangpha in, bol di nei ho vang chu ki force poi na. Na mangpha in lang. Dang dang le kihou kit ding e. Alam. Langa min na jol jeng lou. Ji na ni a. Ji nu na kikai tho sa jeng lou, pai lou. Ti lou a. Koi ham, thil seinom dong nom nom leu. Phat nong nalai e. 2 hours. Subscribe in bolpi hi. Oh, sei bol. Chuang khun comment langa, video comment langa khat hin online a na ve. Kam kikhel. Account hi anti lama chu khel ding va chu risk um na. Kei chun chu eimi JNC Baite comment section a amu na. Ti chu hi comment ho kive. Kimo vet va ji lou va hin. Bro, na loi pa te chu arop nau ve. He, koima vang um ta hi. Ipi ta ham. Ka sei tia hi. Tech lang sang thil, kihilna lang sang ho hi. Eiho hin i don behseh lou na. Le, i ngaisah behseh lou, kihilna lang hi eima kithipsah in tin. Ipi kilo ta. Ti ho gel ti tin le tech channel hi haya. Midang banga tech channel bol bol le last le story teller a pan. Story teller a pan. Sim ngai tan. Adang koi ham, thil dong nom nei ma le, ten le. Bol nom nyo le, nei se wa le kibol de he. Bol a sum ga muna ding vang hi anom pen. Bol a sum muna vang. Bol a sum kimu lou va hi, kikhoi jong kikhoi kha lou va hi. Ahilou le. Loipa. Sum kiti le min het keu. I body hin ahet mo mo sum ti le tui a sum ti le ahet, ahet keu si ti le body. Pan pan hin. Jat bro. Sama cha YouTuber hi jana. Len nei ham na. Alin. Tua chu na thei am bro? Ko. Hello. Na um nai mo, na um le hung kiphong o, koi pen nahi u ham? Kihou te. Kahung nai le kija mai mai na, kiche te. Tua chu network hung hoi jep dia chu he. All in. Bem, na jai ko o. Hello. Mi chu le, hoi vai. Tua chu kiche ahi ta. Sound hi ki off theina um le vang chu phat ding a mute, microphone mute tin. Hita time mo mi khat bou um kit tauvin. Mi chu la khoi va kipen lha bang e. Ahi jong le bro, i ngah diu tam. Donom um lou va le. Ahi jong le o, nga tau te, na bon un, na mangpha vo. Tua chu kiche lou ham. Na imut so gam uva tai mo. Hi jong le o. Channel shout out di ati chai chai va. Hichu, adih na sei chu. Channel shout out di ati chai chai va va. Adih mo mo nge. Imacha kija hi e bem. Imacha kija pu. Mute na na koi kha hi ve ta microphone chu. Achung langa message box tabanga khu, chulai khu ve le chun. Ita hai mo, ka vet vet le, mi hi, mi khat le le, mi thum, mi thum hung ve, mi ni hi kit tan. Ita ham, doh nom anei lou ham. Comment ho a chun la hin dong sau sau jin, tua hin dong tam mi online, live a direct direct a kihou na thei ho a hi doh de na. Cha hi direct a pet pet na ki reply pe hi pe hin. Na privacy toh kha le vang chu ke hin direct i khat langa hon hin doh kit thei hin. Comment ho a hi hin dong ho hin tu pet na hi free tan hin doh thei u hi.